L'ours qui avait peur du miel. Il était une fois, dans une grande forêt où les arbres semblaient chatouiller le ciel, un jeune ours brun nommé Barnabé. Barnabé était grand, fort, doux. Il ronflait très fort quand il dormait, et faisait craquer les branches sous ses grosses pattes. Mais Barnabé avait un secret, un gros secret. Il avait peur du miel. Oui, oui. Du miel. Ce nectar doré que tous les ours adorent. Lui, rien que de sentir son odeur, il devenait tout pâle sous sa fourrure. Ça colle, ça brille, et ça attire les abeilles. Burk, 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 disait-il. Les autres ours n'en revenaient pas. Mais voyons, Barnabé. Le miel, c'est la vie. Le miel, c'est le soleil en pot. Le miel, c'est du bonheur qui coule. Mais Barnabé secouait la tête. Non merci. Moi je préfère les framboises. Et les glands. Et les racines un peu croquantes. Et il se sauvait dès qu'une abeille bourdonnait près de lui. Un jour, dans la forêt, un vieux blaireau un peu grincheux raconta une histoire au coin du feu. Il y aurait, caché dans la vallée des échos, un pot de miel magique. Un miel si doux, si ancien, qu'il peut faire pousser des fleurs là où il n'y a que des cailloux. Un miel, qui fait disparaître toutes les peurs. Les autres animaux écarquillèrent les yeux. Et Barnabé fit semblant de ne pas écouter. Mais, cette nuit-là, il ne dormit pas très bien. Il tourna. Il grogna. Il se gratta le ventre. Et puis, vers minuit, il ouvrit un œil. Un miel, qui fait disparaître la peur ? Murmura-t-il. Et si ? Le lendemain matin, Barnabé prit son courage à deux pattes. Il enfila son sac à dos, oui, un petit sac de cuir qu'il avait trouvé un jour près d'un camping, mit une gourde d'eau de rivière, quelques noisettes, et partit. Il marcha longtemps. Très longtemps. Il traversa la clairière des papillons. Il grimpa la colline au mulot. Il franchit la rivière Sauterelle. Et enfin, il arriva dans la vallée des échos. C'était un drôle d'endroit. Chaque bruit rebondissait. Bonjour, jour, jour. Barnabé, B. Il avança, lentement. Et là, au pied d'un vieux chêne tordu, il le vit. Un petit pot doré, brillant doucement comme s'il était fait de soleil. Le miel magique. Barnabé s'approcha. Je peux le faire, chuchota-t-il. Il tendit la patte, trembla un peu. Puis, il ouvrit le couvercle, clic. Une odeur sucrée et douce s'en échappa. Pas forte. Pas piquante. Juste, chaleureuse. Barnabé plongea un doigt dedans. Il le porta à sa bouche. Et c'était bon. Très bon. Incroyablement bon. Mais surtout, c'était doux dans son cœur. Il sentit sa peur fondre. Glisser. S'envoler comme une bulle. Et là, tout à coup, il entendit. Bzzzzz. Une abeille. Juste là, devant son nez. Il se figea. Comme toujours. Mais l'abeille ne l'attaqua pas. Elle se posa sur sa truffe, doucement. Et devine quoi ? Barnabé ne bougea pas. Il sourit. Il rit même un peu. T'es mignonne, toi. Quand il rentra chez lui, tous les animaux le regardèrent avec de grands yeux. Il sent le miel. Il n'a pas fui les abeilles. C'est pas Barnabé, c'est son cousin déguisé. Mais Barnabé sourit et sortit de son sac, un petit pot doré. Juste une cuillère, dit-il. Mais une cuillère qui m'a tout changé. Depuis ce jour, Barnabé n'avait plus peur du miel. Il ne se roulait pas dedans non plus, hein. Faut pas exagérer. Mais il savait qu'affronter ses peurs, c'était le premier pas pour les transformer en force. Et parfois, quand un petit mulot disait qu'il avait peur de l'eau, ou un écureuil avouait qu'il avait peur du noir, Barnabé disait, avec un clin d'œil. Tu veux une goutte de miel, ou un peu de courage ? Et si un jour tu croises un ours tout doux, qui sourit en regardant une abeille ? C'est peut-être Barnabé. Et peut-être qu'il t'offrira une cuillère de soleil en pot.